Weather update today. Thunderstorms sa Metro Manila, Calabarzon at Central Luzon. Nakakaranas ng katamtaman hanggang sa malakas na pag-ulan na may dalang malakas na ihip ng hangin at pagkulog-pagkidlat sa ilang bahagi ng Nueva Ecija, Cabiao, San Antonio, San Isidro, Gapan, Pampanga, Arayat, Candaba, Magalang, Tarlac, Tarlac City, La Paz, Concepcion, Capas, Bamban, at Quezon, Buenavista, Ginyangan, Tagkawayan, na maaaring tumagal ng 2 oras at makaapekto sa mga karatig bayan. Asahan ang mga nasabing kondisyon sa Zambales, Bataan, Bulacan at Batangas sa susunod na 2 oras. Manatiling alisto at gumawa ng aksyon laban sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, malalakas na pag-ulan nararanasan sa Zamboanga Peninsula. Heavy rainfall warning sa Mindanao Pag-asa Regional Services Division. June 20, 2025. Weather System, Intertropical Convergence Zone, ITCZ. Yellow heavy rainfall warning sa Zamboanga del Norte, Sibuco, Sirawai, Siocon, Baligyan, Tampilisan, Kalawit, Gutalak, Godod, Labason, Salog, Liloy, Leon B. Postigo, Mutya, Sibutad, Pres. Manuel A. Rojas, Katipunan, Polanco, Piñan, La Libertad, Rizal. Zamboanga City. Sultan Kudarat, Senador. Ninoy Aquino. 7.5 hanggang 15 mm ng ulan ang bumagsak sa nakalipas na oras, at magpapatuloy sa susunod na 2 oras. Posible ang pagbaha sa mga mabababang lugar at pagguho ng lupa sa mga bulubunduking lugar. Bantayan ang sitwasyon sa inyong lugar. Moderate to occasionally heavy rains are being experienced and may persist within 2 to 3 hours over Zamboanga del Norte, Siayan, Sergio Osmeña Sr., Sindangan, Jose Dalman, Manukan, Dipolog City, Dapitan City. Zamboanga Sibugay. Zamboanga del Sur. Basilan. Sultan Kudarat, Palimbang, Calamansig, Bagong Bayan, Isulan, Libak, Columbio, Esperanza, President Quirino, Lambayong, Tacurong City. Davao Oriental, Baganga, Caraga, Manay, Tarragona. Misamis Occidental. Lanao del Norte, Sapad, Salvador, Lala, Baroy, Tubod, Sultan Naga Dimaporo, Kapatagan. Misamis Oriental, Claveria, Hingoog City, Medina, Balinguan, Talisayan, Kinogitan, Sugbungkogon, Binuangan, Balingasag, Hasaan, Villanueva, Salay, Lagonglong. Agusan del Sur, Trento, Santa Josefa, Veruela. Maguindanao del Norte. Maguindanao del Sur, Gen. S. K. Pendaton, Pag-agawan, Pagalungan. North Cotabato, Tulunan, Malang. South Cotabato, Tantangan, Norala, Surala, Banga, Santo Niño. Camiguin, Ginsiliban, Sagay. Bukidnon, Malitbog, Impasugong, Manolo Fortich. Light to moderate rains are expected within the next 2 to 3 hours over Sulo. Tawi-Tawi. Sultan Kudarat, Lutayan. Davao Oriental, Katiel, Boston, Banay-Banay, Lupon, San Isidro, Mati City, Governor Generoso. Lanao del Norte, Nunungan, Magsaysay, Tangkal, Pantauragat, Munay, Pantar, Colambugan, Poona-Piagapo, Matungao, Maigo, Baloy, Linamon, Kauswagan, Bacolod, Taguluan, Iligan City. Lanao del Sur. Misamis Oriental, Gitagum, Lagindingan, Libertad, Initaw, Naawan, Mantikaw, Lugait, Taguluan, Cagayan de Oro City. Dinagat Islands. Surigao del Norte, Claver, Gigakit, Alegria, Bacuag, Mainit. Agusan del Norte. Surigao del Sur, Lingig. Agusan del Sur, Loreto. Cotabato City. Maguindanao del Sur, Mangudadato, Buluan, Pandag, Dato Paglas, Paglat, Ampatuan, Dato Hofer Ampatuan, Dato Abdullah Sangki, Dato Unsay, South Upi, Sharif Agwak, Mama Sapano, Raja Buhayan, Sultan sa Barongis, Dato Saudi Ampatuan, Gindulungan, Sharif Saidona Mustafa, Dato Salibo, Talayan, Dato Anggal Midtimbang, Dato Piang. South Cotabato, Lake Cebu. Sarangani, Maitum, Alabel, Malungon. North Cotabato, Alamada, Pigkawayan, Libungan, Midsayap, Pikit, Banisilan, Carmen, Alyosan. Camiguin, Mahinog,
Catarman, Mambahaw, Davao Joro, Moncayo, Compostela, New Bataan, Maragusan, Pantukan, Bukidnon, Talakag, Baungon, Libona, Sumilaw, Malaybalay City, Lantapan, Cabanglasan, San Fernando. All individuals are urged to exercise precautionary measures to avoid hazards such as landslides, mudslides, rock slides, and flash floods. Manatiling nakatutok sa Weather Balita para sa bago pang updates. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.